Teman-teman Ultraman memperkenalkan teman-teman Ultraman yang banyak sekali. Sekarang Ultraman memperkenalkan satu persatu dan Ultraman akan menaikinya. Dimulai dari sini. Ini adalah teman Ultraman yang paling Ultraman sayang. Oke, lanjut ya teman-teman. Sekarang kita akan menaiki teman Ultraman yang mana dulu ya? Yang ini dulu. Ini adalah truk panjang. Ini adalah truk yang berwarna kuning nih teman-teman. Dia ini baik sekali, suka membantu Ultraman pergi kemana saja. Tuh, langsung berangkat. Ayo, kita berangkat, bro. Berangkat. Oke, sekarang yang kedua, yaitu teman Ultraman yang sangat baik hati dan tidak sombong, murah tersenyum, yaitu Tayo. Berangkat, Tayo. Berangkat. Dia suka membantu Ultraman kemana saja. Dan temennya Tayo satu lagi yang paling baik hati, yaitu si Gani. Gani ini suka mengantarkan Ultraman kemana aja. Gani ini bis yang sangat baik dan ramah. Ultraman sangat baik. Kamu kenapa, Gani? Oh, ban saya lagi kempes nih Ultraman. Oke lah, tidak apa-apa. Kita jalan dulu. Lanjut. Yang ketiga yaitu Lani. Dia adalah bis kecil yang baik hati. Dia suka kesana kesini, suka mengantarkan Ultraman kemana aja. Oke, kita lanjut ya, Lani. Terima kasih, Lani. Dan kita lanjut lagi ya, yaitu mobil truk. Ini adalah mobil truk yang buat ngegiling tanah. Dia juga sangat baik hati, suka mengantarkan Ultraman ke sono ke sini, ke sana ke sono. Ultraman sangat berterima kasih. Oke, lanjut berangkat. Oke, selanjutnya ya teman-teman. Ultraman juga sangat berterima kasih dengan teman Ultraman yang satu ini. Dia adalah truk panjang. Wow, hati-hati Hulk, kamu jatuh Hulk. Coba kamu naik lagi Hulk ke sini. Kita dibonceng sama Ultraman. Pegangan ya. Waduh, jatuh lagi deh lo ah. Udah deh. Sekarang Ultraman jalan sendiri aja. Tuh, pegangan nih di depan nih, jangan sampai jatuh. Tuh. Lanjut. Sekarang Ultraman mau jalan. Ya udahlah. Kamu taruh situ aja dulu Hulk ya. Hati-hati. Jagain mobil-mobil Ultraman. Ultraman mau naruh ke bagasi. Oke, kita berangkat. Ayo, truk panjang. Panjang nih. Oke, next selanjutnya ini adalah mobil Ultraman yang paling keren. Ini adalah mobil sport. Ini mobil yang sangat keren Ultraman punya. Ini adalah mobil kesayangan Ultraman. Berwarna kuning. Suaranya kencang sekali. Dan sekarang Ultraman pengen naruh dia ke bagasi Ultraman. Ayo kita berangkat. Berangkat. Oke. Lanjut lagi nih teman-teman. Ini adalah mobil sport. Nah, warna biru. Ini adalah mobil kesayangan Ultraman juga. Mobil koleksinya Ultraman. Lanjut ya. Ayo kita berangkat. Yuhu. Oke lah, kalau kayak gitu. Terus lanjut lagi. Kita ke mobil selanjutnya, yaitu kita ke mobil truk pemadam kebakaran yang sedang ditumpangi oleh Spider-Man. Hati-hati ya Spider-Man.
ntar kamu ngejomplang. Okay. Coba kamu di sini Hulk. Aduh, sini Hulk. Dah. Ultraman bonceng ya. Tuh, kita bonceng bertigaan bisa nih kayaknya. Hati-hati. Oke, sekarang Ultraman mau berangkat dulu ya teman-teman ya. Kita taruh ke bagasi dulu nih teman-teman. Ada susah nih ya, soalnya berat nih bertigaan nih. Ultraman, Spiderman sama Hulk nih. Oke, berangkat. Alhamdulillah nih teman-teman, Hulknya nggak jatuh, Spiderman nggak jatuh. Lanjut kita ke mobil truk garuk eksavator. Ini adalah teman Ultraman, mobil truk yang paling baik hati, yang suka membantu Ultraman. Sono kesini ke sono kesini. Oke, sekarang kita jalan. Doa. Ayo meluncur. Hati-hati. Aduh, sono kesini ke sono kesini, woi. Tempatnya kita langsung ke bagasi, woi. Ayo pulang. Oke, selanjutnya adalah truk TNI nih. Ini truk buat tentara, buat teman-teman Ultraman. Oke, kita lanjut ya. Kita meluncur ya. Ayo, 1, 2, 3. Berangkat. Dan terakhir nih adalah mobil kesayangan Ultraman. Dia jualan es. Ultraman senang sekali nih karena bisa menghasilkan cuan di mobil ini. Ultraman punya karyawan kecil yang buat ngejualin. Oke, lanjut.